Hola, bendiciones. Aquí le muestro la manera de cómo yo conservo mi queso por más tiempo en la nevera. En un recipiente de vidrio, coloco una servilleta, después coloco el queso, después coloco otra servilleta encima del queso, después lo tapo y lo llevo a la nevera. Si les gustó este video, regálenme un like y suscríbanse.